Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimbo esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi kudingeka umgaqo ozakulala urhulumente bendibanisela ngolawulo ukuthethe okwesamkela ugxa wakhe waseFinland uSauli Niinisto okutyelelo lwaseburhulumenteni kweli. Uphinde wangumvuka umba wenkazathi yolawulo kulandela ukulahla ukaThapelo Ahmad weqela elincinci njengosodolophu waseRhawutini. Uqhogwano phakathi koMzantsi Afrika nelizwe laseFinland lubone kugaleleka umongameli wela lizwe apha eMzantsi Afrika. Kaloku la mazwe mabili ulindeleke ukubana angene nzulu aqwalasele kuba ingaba bethu kungenziwa njani napha eMzantsi Afrika uqwalasela umcimbi worhulumente wendibanisela nobone kuba intshabalalo kambe kupolitiko kwizinga lomasipala. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi kuninzi uMzantsi Afrika ongakufunda kweli lizwe esele lineminyaka lisebenzisa urhulumente obambiswano kuzwelonke. And that is why we're now thinking of having a threshold. If you have a particular threshold where your support level goes beyond that threshold, that you can then be part of a coalition government so that there is no instability. Because in the end, it is the service that we provide to our people that should come first rather than the spoils of governance. So that is what we need to focus on. We have a tradition of coalitions, but on the other hand, we have to keep in mind that our model, which goes over the line left-right, is not familiar in other Nordic countries. Ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini bukhule ngakumbi ususela ngo-1994 kuba sithetha nje elalizwe laseFinland sele lityale imali engapha kwe2 billion yeRand kule minyaka mithathu idlulayo. Kulindeleke ukubana olu tyelelo lukamongameli waseFinland luzala amathokazi noko kuthi funqunqo uqoqosho osele luqhamule ngapha kwe2 billion yeRand kule minyaka mithathu idlulayo. Ndingabongile Dumako kwindaba zeSABC ePitoli. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi ikomiti yesigqibo esiphezulu seliqela igqibe ekubeni eli loMzantsi Afrika liqhube nokurhoxa kwinkundla yolwaphulo mthetho yehlabathi iICC ngamafuphi. Umnumzana Mbalula ukuthethe oku ngelixa iICC ikhuphe isigunyaziso sokubanjwa kamongameli Vladimir Putin waseRussia ngezityholo zamatyala emfazwe kulandela ukudidinjelwa kwabantwana okungekho mthethweni ukusuka eUkraine basiwe eRussia. UMzantsi Afrika watyikitya ubulungu bemigqaliselo iRome Statute yenkundla yolwaphulo mthetho yehlabathi kwaye ngokomthetho kufuneka uyinqaku luyibambe lenkokheli yaseRussia ukuthi cakathe umcondo wayo kweli ukuzima sengqungquthela yamazwe BRICS ngo-August. Nangona kungathatha iminyaka emibini ukurhoxa kubulungu be-ICC, urhulumente usafuna iingcebiso zomthetho ngendlela ngakuthintela ngayo ukuba abambe umongameli Putin xa engayizimasa le ngqungquthela yeBRICS. The conference said this ICC does not serve the interest of all. It serves a few. America has not signed, all the big powers have not signed. And these are the people who are messing up the world. They cannot be arrested, but they influence others to be arrested. Umongameli Hague Geingob waseNamibia wamxeka urhulumente okhokhelwa yi-ANC ngokuba uselilungu lenkundla yolwaphulo mthetho yehlabathi ngethuba ekutyelelo lwaseburhulumenteni. U-Eskom uthi uzotsala nzima kobu busika ngokumayela nokunqanda ucimicimi wombane. Abezamandla bangqinisisile ukuhlaziya ukudluliswa kombane ngomyinge wama-70 ngo-2025 nqanaba elo ucimicimi angathathintelwe kulo. Ushishino lukarhulumente lwenze ingxelo kwikomiti yezezimali ukukhulula u-Eskom ematyaleni phambi kwepalamente. Lo mthetho uyilwayo uzama ukuhlangula u-Eskom ematyaleni kwaye ufuna ukuxhasa le nkampani ngento engaphaya kwama-250 ezigidigidi zerandi. Le nkampani iyalelwe ukuba iphucule ubuxhakaxhaka bayo. U-Eskom uza kuthintelwa ukuba anyuse imivuzo ngaphandle kwezizathu ezivakalayo. What this means is Eskom, from a financial perspective, is unable
to release money to the business, being generation, transmission and distribution for their capital projects. Le nkampani ithi iza kuphinde iqwalasele nemali etyalwa ngomasipala engaphaya kwama-50 ezigidigidi zerandi. U-Eskom uthi uzimisele ukunyusa izinga lokuphehla umbane. Once you start seeing a consistent performance of between 65 and 70% EAF, that's when we will see a little bit of stability in terms of the minimization of load shedding. Kusenjalo abemi beli mabalungiselele ubusika obunzima kwicala lombane. We are having 3 units at Kusile that are down, and then also plus the Kuberg unit. So that put us in an extreme backlog, back foot. Le komiti yaseParlamente iza kuphinde ihlale ngoLwesithathu ive izimvo zabantu ngalomthetho uyilwayo ofuna ukuhlangula uEskom. Kwiindaba zeSABC ndingubulelani Philip eParlamente. Baxhalabile abazali ngokunyuka kwenani labantwana abangamakhwenkwe abaxhilwayo basiwe esuthwini eGrille eMpumalanga. Kutyholwa ngelithi ngabantwana abangamakhwenkwe abathe baxhilwa basiwa ebhomeni elingekho mthethweni ngaphandle kwemvume yabazali kwezi veki zimbini zidlulileyo. Umama usebenzile Kolobo ubanga ukuba umntwana wakho neminyaka eli-15 budala waxhwiwulwa kwiveki ezimbini ezidlulileyo esisiwa kwisikolo solwaluko. Baba wakho wathi nakazinhle ngizobona ukuthi mina ngenzani ngakho lokho. Wathi ngathi ngiyamtshela ukuthi ngithi ngiyakhuluma ekhaya bathi bona abayingeni le. Kukwafunwa nenhlawulo ezigqithisileyo ngelixa oku kudala inxalabo ngakumbi kwiintsapho. Ayisiphathi kahle sibazali. Ngikhale the whole week from Monday. Mangiphumile la ngaphandle ngibona abantwana bayesikolweni. Inkosi yasekuhlaleni ithi isikolo esi asikho mthethweni. Into le yenzeka la ayikho emthethweni. Abantwana jemdele babuyele ezikolweni. Akulonyaka lo asuyiseyili thina. Iqela labakhwetha Kom ababelethi babe nokuthi babe neconcern ukuthi abantu bethu babagcinele ngawo ngoba bakhipha ingoma bagcinele lelo bese babuya ekhaya ngilokho akusikuthi ingoma ngikhiphe ingoma angakhipha ingoma ngithethe abantwana la engomeni la engekho emthethweni khona ngemvume yababelethi. Amapolisa aphanda amatyala amane ngo-2021 umthetho wokuqalwa kwesiko watyikitywa waba ngumthetho malunga neengcibi ezingekho mthethweni kwawiswa nesigwebo esiqatha kwiingcibi ezo iinzame zokufikelela kumnini wesikolo solwaluko aziphumelelanga. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi kudingeka umgaqo uza kulawula orhulumente bendibanisela ngolawulo. Ukuthethe oku esamkela ugxa wakhe waseFinland uSaulinisto okutyelelo lwaseburhulumenteni kweli. Uphinde wangumvuka umba wenkazathi yolawulo kulandela ukulahla ukathapelo amade weqela elincinci njengosodolophu waseRhawutini. Akhona umnyumi waseZimbabwe kwabayi-180,000 abanemvume yokuba kweli phantsi kwe-ZEP nephelelwayo ekupheleni kukaJuni osele efaka isicelo kwiziko lozakuzo lelalizwe kweli ukuba alungiselele ukubuyela ekhaya. Ababemi baseZimbabwe bakhetha ukulinda inkqubo yomthetho njengoko becele umngeni ngokupheliswa kwe-ZEP kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli. Zimbabweans are known to be a fearless, resolute and unrelenting people, in spite of the many hurdles that our country has been subjected to. Ebutsheni bonyaka iziko lozakuzo laseZimbabwe kweli lavakalisa ukuba lingabanceda abemi belalizwe abafuna ukubuyela ekhaya. Kodwa unanamhlanje akukabikho mmi waseZimbabwe kwabayi-180,000 abanemvume i-ZEP asebeze ngaphambili. Most of them want the facilitation to return either at the end of May or in the course of June. So presently there has been no facilitation because there has been no. Nangona isekhona inhlanzane yethemba kubemi baseZimbabwe, urhulumente waseZimbabwe usamkele isigqibo sorhulumente weli sokuphelisa i-ZEP. When the government of South Africa took the decision to no longer extend the ZEP, it was again a sovereign decision. That's one of those decisions that
another government cannot question. Sisankonyiwe isigwebo kuzengezenge lwetyala lokupheliswa kwe-ZEP. Unyana owayesakuba ngumongameli welu Jacob Zuma uDuduzane Zuma ufuna ukunyukela kwizakhiwo zomdibaniso. uZuma ubhengeze ngokusesikweni ukuba uza kuzimela njengomgqatso ozimeleyo kunyulo luka-2024 luzayo. Uthi ilizwe lifuna utshintsho ngamandla kwaye uzimisele kakhulu ukulandela ekhondweni likayise. Intatheli yeendaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya kunye nentatheli yeendaba zevidiyo uThulani Ngcobo bahleli naye phantsi eThekwini. Change was either going to happen within the ANC or outside of the ANC. We tried to do the change route within the ANC. Clearly hasn't worked, so we'll do it outside of the ANC. uDuduzane Guquko uZuma uthi izinselelo zokungabi khona ke kumathuba omsebenzi ubelelesi kanye nobubha kufanele zibakhathaze abantu bakuleli. Opportunities come with investment, so our language needs to change towards how we deal with our politics. uDuduzane Zuma uthi useke wabhekana ke nezinselelo ezehlukene empilweni yakhe. Ngo-2019 wavela ngaphambi kwekhomishana kaZondo eyabe iphenya ke izisolo zokuqhwagwa kwamandla ombuso. Usamile ke kwelo ukuthi ke yena akanacala. And I'll continue saying that the only state capture that I've been involved in is capturing the imagination of the nation. Ebuzwa ngobudlelwane bakhe nomndeni wakwaGupta uphendule kanje. I'm not in touch with them. We had our financial business dealings that came to its natural end because of the way things went. Kozibandlela nyakenye uDuduzane ke wakhethwa njengosihlalo we-ANC kuWard 11 eThekwini. Kepha ke manje uthi akanaso isiqiniseko sokuthi useyilo na ilungu le-ANC. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ngoku masicaphule ngathi siyaphazama kodwa mandizame ukwenza ukuza kweli nqaku enyobeni. Abazali babafundi ababini abadutyulwe kwilali yakwamajelo eSajonisi eMpuma Koloni babongoza urhulumente ukuba angenelele ukuphelisa umlo kule ngingqi. Aba bafundi bematrikuli uKhanyomboza nolwakhe Maya babevela ukufunda noogxa babo basesikolweni ngethuba behlaselwa. Isiganeko sakamva nje sothuse abantu abaninzi lamakhaya asolekelwe ngabantwana besikolo athi acela urhulumente axoze mphini wumbi ukuphelisa imbubhane kulamandla. Kubhlungu xa ndisiva ukuthi umntana usweleke ekhaya sithi ndingumntana esikolo mna andinanto yakwenza ngale kodwa baqhubekile bambulala. Imeko yobuya semajola uthe qeqala isikolo ndeba wathena uchole isikolo kuyanda kuthiwa ndiwa kuyo ndabuza ke imibuzo uthini na wathi nayi kuthiwa aphaya kuyanda bafunda kuyo awuyi lo mkhosi. Usihlalo webhodi elawula kwesi sikolo uthi ukufunda nokufundisa kuyaphazamiseka ngenxa yemilo eqoqisayo. Kuthumile kilali ifike umfana lo esahleli lo sisemzini kwakwamaya sengasakwazi ukuthetha sengasathethi. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni ecele abahlali ukuba benze amaqumrhu azokwazi ukulusana nolwaphulomthetho bakhusele abantwana baqinisekise ukuba akukho phazamiseka kokufunda nokufundisa. Silisebe sicinga kukhulu ukufuna sikwenzile once more uorganize icommunity zethu. Iinkqubo zophuhliso kwimimandla emininzi eyakhelene nemajola azikwazi ukuqhubeka phambili ngenxa yemilo equbayo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns. Ngoku masichaphela amazovelwano abantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Abantu kathethe inyani ngento semajola seyinosathana phakathi xa imveku zisazintoni kwakunini ngoko hayi urhulumente makakhawuleza ngenelele. Benicela ukuthi kurhulumente makazame ukutyala amapolisa kulangingqi apatrola yabe maninzi kunakuqala. Ndicinga into yokuba mna urhulumente kumele aqeshe amapolisa wasasaze enze ipatrol kweendawo sihlala kuzo sizokwazi ukukhuseleka kunye nabantwana bethu. Xa besilwa mabazilwele phaa kude bangadubuli abantwana ba-innocent abafundayo. Urhulumente mangenelele kudala laa mpi iqhubeka bayaphela abantwana. And ugovernment umsakazo uyandixaka mna maye kwazi ugijima ulungisa ingxaki zamanye amazwe ashiye ilizwe lethu lisezingxaki mpeka ngoku ubegijima eSudan lapha and ngapha abantu bakuthi bayafa. Njengxe wethu kwezofemeli zithe zalahlekelwa ngamalungu osapho
ngenxa yohlaselo lasemajola, kodwa into yasemajola ifuna umthandazo omkhulu. Urhulumente ndibona ngathi nenzeka phaya emajola ngathi uyayithanda kuba laa nto sekunethuba isenzeka nto leyana laa nto yalamlwa phayana. Ndicinga noba fama sefake amajoni ngoku. Siyacela ukuthi uhulumeni alekelele kulezi zigameko ezenzeka endaweni yasemajola osekwenza avukela-ke nokho ngempela kwama egoqa izandla kuzoqhubeka konakala okukhulu liningi igama ezochitheka. Imbi kakhulu into eyenzeke kwezi lali zasePort St Johns. Ndithi nxa kwiifemeli zombini ingasuke urhulumente angenelele abenzi bobubi babantu. Makacacise urhulumente okanye amapolisa, umphathi wamapolisa okanye umcommissioner bayesaba nawo ukuya phaa ePort St Johns. Livule ityala lolwaphulo mthetho ngakwisebe lezempilo usapho lukaKatlego Bereng wayeneminyaka engama-32 ubudala nekufunyaniswe ukuba kwatshiswa umzimba wakhe kwisisele somdlwenguli nongumbulali uThabo Bester kwiziko lezoluleko laseMangaung. Bafuna isebe linike umkhondo ukusuka kwindlela uBereng afike ngayo kwisibhedlele sikazwelonke eBloemfontein. Usapho lunemibuzo emininzi kunempendulo, lufuna isebe lezempilo nesebe lenkonzo zoluleko nabaphathi be-G4S banike ingxelo ecacileyo malunga nokuba umzimba kaKatlego Bereng uphelele njani kwisisele u-35. Usapho luvule ityala ngokuphatha kakubi umzimba wakhe, luthi kuyacaca ukuba zange kulandelwe inkqubo eyiyo yokukhululwa komzimba. Uyise wakhe uthi ukufumanisa ukuba umzimba wakhe wasetyenziswa ekuqhwesheni entolongweni akubaxolisi. As the family, you know, we want answers as to, is it true that the body, when the police were made aware that my son's collapsed as it was claimed, if there were injuries or no injuries, if my son was still alive when he was discovered. Usihlalo we-Action SA eFreystata uthi zange kulandelwe imiqathango ngethuba kukhulula umzimba wakhe, watsho esithi baxakwa nazingxelo ezibethabethanayo ezivele emapoliseni. Whoever is taking the body must have a proof, the documents, the positive documents of South Africa that prove that this is my husband, this is my marriage certificate, this is the ID number of my husband. So we want those documentation. Amapolisa aqinisekisa ukuba ngubani uBereng emva kovavanyo lwe-DNA oluveza ngqo ukuhambelana nomama wakhe. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe zangomso ziza noxa bethu lesizulu kamnandi.